A masa penin Pate Ni cibai. Pate Ni mu thei kik ding le zang thei kik dingah hinna damna hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu i puak masa hi. Tuni pen pawlkhatte a dingah lungdam mahmah ni, a ngaklah mahmah ni uh ahih laitakin, pawlkhatte a dingin tuni pen lunglenna ni bang, pate phawkna ni bang hi kha thei ding hi. Kei mahmah zong kum 2018 in ka pa'n leitung panin hong nusia a, tuni in ah ka pa ka phawk mahmah a, ka ngai mahmah hi. Tua ahih manin hih message pen kei bangbanga pa a ngai mahmah, a phawk mahmahte a dingin kong dedicate nuam hi. Ka pa a sih manin tuni tana ka innkuan sung uh hitaleh kei mimal ah Pasian hoihna ka muhte tam lo kong share khia nuam hi. Ka pa a sih manin tawldam ta hi. Diabetes natna hangin a kal khempeuh kisia-in dialysis bawl ngai-in om a, a lungsim zong buai gawpin kuamah thei nawn lo in hong om hi. A taksa mahmah zong a ni a ni in hong zawngkhal hiaihiai a, hehpihhuai mahmah hi. Tua ci bangah a om laitakin Pasian geelna hangin nat le sat bangmah thuak nawn lo dingin hong tawldam ta ahih manin Pasian min ka phat hi. A laitat ding kuanin zong haksa het loin hong tawldam ahih manin a kha mahmah zong tawldam dingin ka lamen a, tua hangin Pasian min ka phat hi. Ka pa sih manin pa manphatna tel semsem ing. I pate khawng hong om loh taktak ciangin eimah ah i kimuanna, i confidence level bang zong hong kiam a, tua bekah zong pa manphatna ka tel pah hi. Thu haksa vai haksa khatpeuh ah dotpak ding pa hong om lo ahih manin pa manphatna ka tel semsem hi. Sum le pai haksatna ah tai nading i koh ding pa hong om pak lo ahih manin pa manphatna ka tel semsem hi. Inn sungah pa cih kammal kiza tawm mahmah ta a, tua in hong thawmhausak mahmah ahih manin pa manphatna ka tel semsem hi. Ka pa sih manin ka nu ka it semsem hi. Pate hong om loh taktak ciangin inn sungah thawmhauna lianpi hong om a, a diakin nu pen thawmhau diak ding cih hong phawksak hi. Tate in i huh theihna omsun pen i itna latsak ding cih hong ngaihsunsak hi. Ni khat ni ciangin ka pa bangin hong om lo ding cih ka ngaihsut ciangin a dam lai mah uh ah i itna a phawk ding uh pen hanciampi mahin ka hanciam ta hi. Ka pa sih manin Pasian pen pa taktak bangin ka ngaihsun thei ta hi. Pasian in leitungah pa hoihtak hong pia-in ka pa pen muan cihtakin ka na muang a, ka sapna ka lunggulhna khempeuh ama kiangah ka ko tawntung hi. Nidangin Pasian pen ka pa dang khat bangin ka na ngaihsun a, ahi zongin ka pa hong om loh taktak ciangin Pasian pen ka pa taktak banga ngaihsunin ka sapna ka lunggulhna khempeuh ama kiangah ka ko thei ta hi. Ka pa sih manin hanciamna nakpitakin ka nei thei ta hi. Ka pa dam lai-in laisim ding, laisiam ding cih pen a lunggulh gige hi tawntung hi. Tua dingin zong a tate nakpitakin hong pattah in, a dam lai-in ama lunggulhna tantung zo ka om loh hangin, tuni-in ka pa lunggulhna thei kawmin a tate in ka sep ka bawlnate uh ah nakpitakin hanciamin ka om uh hi. Pasian in zong thupha hong pia-in ka pa lunggulhna bangin ah na semin ka om uh a, tuni ciangin Pasian in ka sep ka bawlnate uh ah gualzawhna matutnate damdamin hong pia ta hi. Ka pa sih manin a lungdam ka hi kei a, ka pa sih manin Pasian geelna ka muhte hangin ka lungdam hi. Ka nuntakna ka tuah thute Pasian theihpih loh khat zong om lo a, tuate kong theihsiam ciangin Pasian ka up ka muanna hong khang semsem hi. Kei banga pa nei nawn lo in a om khak leh Pasian in geelna nei lua hi cih mangngilh kei ni. Nu le pa tawh dam lai-a omte in i hamphat dan mangngilh lo a, amaute a dam lai mah uh a tawldam taka nuntaksak ding, nu le pate it ding, amau lunggulhna thei kawma hanciam taka nuntak ding cih mangngilh kei ni. Topa'n a ngaikha mimal kim khempeuh pate a it zo semsem dingin thupha hong pia ciat ta hen.